Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр Тобуруокап көмүс күһүнэ диэн ааттаммыт дьон-сэргэ сэҥээриитин ылбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи хоһоон көҥүл түһүлгэтэ быйыл алтыс төгүлүн ыытылынна. Петр Николаевич буойун бэйиэт буоларын быһыытынан тэрээһин Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Национальнай библиотека кыраайы үөрэтэр салаата Уот сэрии кэпсэтэр тылынан диэн кинигэ быыстапкатыттан саҕаланна. Сэмэн Тумат кинигэтин олук оҥостон бэлэмнэммит быыстапкаҕа Саха сирин 20 буойун суруйааччыларын айымньылара дьон көрүүтүгэр турдулар. Ол курдук холобура бу Макар Хара 1937 сыллаахха латиницанан суруйбут кинигэтэ 37 сыллаах оригинал оригинальный кинигэ бу оригиналы оригинала кэлэн турар. Аха. Онно бу холобур Тимофей Сметанин 45 сыллаахха суруйбут «Саллаат сүрэҕэ» диэн эмиэ бу Кыйыны уһансарга анаан суруйбут хоһоонноро, 45 сыллаахха суруйбут Куоска олоҥхото уонна холобурун бу критикаттан саамай бу интэриэһинэй кинигэ диэн саха литературата Аҕа дойду сэриитин кэмигэр диэн Амма Аччыгыйа 44 сыллаахха таһаарбыт кинигэтэ баар. Бу кинигэ мин санаабар республикаҕа биир эрэ буолуо, наһаа уникальный кинигэ. Дьоннор бу кинигэни наһаа сэргээн көрдүлэр, бу кинигэни наһаа көрдөөтүбүт дииллэр. Бүөтүр Тобуроков Түмэл уһаайбатыгар поэзия бырааһынньыга буолбут тэрээһиҥҥэ хомоҕой тыллаахтар кыттыылара сыллата элбээн иһэр. Бу да сырыыга республика араас муннуктарыттан айар түмсүүлэр, биирдиилээн да дьон тоҕуоруһа муһуннулар. Саамай ыраахтан Орто Халыматтан тиийэ кэлбит ыалдьыт Татьяна Колесова Айсура хоһоон айар буолбута аҕыйах сыл буолбута эрээри, поэзия кэрэ эйгэтэ кинини букатыннаахтык абылаабыт. Көмүс күһүн отон саамай наһаа үчүгэй киэҥ холку туох көрсүө сэмэй туох бириэмэ холобур. Көмүһүнэн сууланан оттон туга да үчүгэй кырааската да элбэх гин араас өҥүнэн туохтан киһи сүрэҕин долгутар кэм. Онтон Уус Алдан улууһуттан сылдьар Полина Находкина Победа диэн аатылынан тапталы хоһооҥҥо хоһуйар буолбута ыраатта. Онтон хоһоон хонуутугар Тобуруокап тоҕотун туһунан токкоолосто. Тобуруокап тоҕото тиийэн кэллэ бэйэбэр, тоҕо киһи кырдьарый, тоҕо олох кылгаһый, тоҕо дууһа ылыммат, кырдьыан отой баҕарбат, тоҕо дьоҥҥо талаһар, тоҕо дьолго дьулуһар. Туох баар темаҕа бүтүннүү үтүө суруйабын. Уонна буоллаҕына бүгүҥҥү туоҕум специально Тобуруокап киинигэр буолан Тобуруковка эмиэ Биир икки үс түөрт биэс диэн били оскуола оҕолоро аналлаах уон бииртэн уоҥҥа да сыыппараҕа хоһоонноох. Онно туохтааммын мин улахан дьоҥҥо аналлаах олох туһунан эмиэ уон хоһоону суруйан аҕаллым биир икки үс диэнтэн саҕалаан. Кэбээйи Мукучутуттан сыл ахсын көтүппэккэ кыттар кырдал кыргыттара бу сырыыга Айууча диэн көрдөөх дьүһүйүүлэринэн көрөөччү кутун туттулар. Куһуоккун баҕардым, куйааска ардахха кэлиэххин санаатым. Бу маннык айар дьоҕурдаахтары наһаа үчүгэй түмэр түһүлгэбит дии саныыбыт. Уонна былырыын отон сыл көтө-көтө гыннылар кэнники. Ону былырыын хайдах эрэ дэлби суохтаатыбыт биир сыл иһигэр. Онон Өссө да толкуйдар бааллар дииллэр. Семен Руфов киэнин оҥоруохпут быыһыгар диэбиттэрин биһи олус сэҥээрэ иһиттибит. Сыл ахсын ыытыллар дьон сэҥээриитин ылыан ылбыт Түөрт көҥүл строка диэн кылгас кэм иһигэр хоһоон айарга күрэххэ быйыл 76 киһи кытынна. Тиэмэтэ «Эдэр саас». Тематын бу Саха Республикатын суруйааччыларын Сойууһун председателэ, народнай поэт Иван Мигалкин биэрбит «Эдэр саас» диэн, дьэ онно «Эдэр саас омуна төлөнө» диэн дьикти буоллаҕа дии. Ол быһыытынан аны туран били ахтылҕана диэн. Ол ону олус күүскэ хоһуйбуттар. Баара-суоҕа 20 мүнүүтэ иһигэр эрчимнээх эдэр саасканаммыт түөттүү строкалаах хоһооннор устар ууну сомоҕолуур уус тыллаахтарга биир кэм үрүйэлии кутулуннулар. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыыта Бүлүүттэн сылдьар Мария Васильева хоһоонугар тохтоото. Эдэр саас баар этэ эбэбэр, эдэр саас баар этэ ийэбэр, эдэр саас баар этэ бэйэбэр, эдэр саас эргийиэ оҕобор. Тобуруоһап көмүс күһүнүн биир үтүө үгэһинэн Даркылаах алааһыгар ырыа-хоһоон киэһэтэ буолар. Манна Бүөтүр Тобуруокап элбэхтэ сөбүлээн бултаабыт-алтаабыт, балыктаабыт сирэ. Бэйиэт сөбүлүүр дьарыгын ахтан-санаан кыттааччылар кутаа уот оттон, хоргуннаах собо миинин буһарарга күрэхтэстилэр. Хас биирдии хамаанда көмүс хатырыктаах астыырга бэйэтэ туспа кистэлэҥнэрдээх буолла. Балаҕаннаах Элгээн собото бу хобобутуттан наһаа үөрэн олоробут бөдөҥ баайы соболор эбиттэр. Бу онтон искэхтээх уонна онтон бөдөҥ баай балык эбит бу искэҕи хобу көстөн кэллэ оруобуна уонна хубанны бу үөһэ бутахан кэллэ бу. Ону бу үөһэ маннык ылан кэбиһэбит. Күөх луугу туттабыт уонна буоллаҕына уопсайынан туох бэйэ үүннэриитэ барыта оҕуруот аһыттан онон киэргэтэн оҥоробут уонна собоҕо биһиги диэки үксүн күөх луугу тутталлар уонна үүттээх буолар. Уонна элбэх оннук маннык арааһы куппаттар, а так маннык киэргэтэргэ оннук буолуон сөп. Миммит туга буллаҕына состава буллаҕына изюминката диэн хатыҥы уматан бараммыт ону уган ылбыппыт. Уонна буллаҕына былыргы хахалардыы били рецепторын буламмыт оҥорон үөрэ отунан биир да приправаны туттубакка барыта үүнээйилэринэн буһардыбыт. Уонна ынах арыыта кутан биэрдибит. Үүттээн биэрдибит, хортуусканы дэлби пюрелээн баран хэлиэйдээн минньитэн биэрдибит. Үчүгэй баҕайы үөгэйдээх килиэби кытта хобо миинин собону кытта бөп-бөдөҥ хобону бултаан буһарбыттар. Онон наһаа астына-бастына аһаатыбыт. Наһаа үчүгэй. Сэмэнэс Даркылааҕар хоһоон ааҕыыта, ырыа-тойук, үҥкүү-битии өрүү да буоларын курдук, киэһэ хойукка диэри салҕанан барда. Манна биир түгэни бэлиэтээтэххэ, тэрийээччилэр даҕаны, кыттааччылар даҕаны хайа тэриллиэҕиттэн Тобуруокап көмүс күһүнүн киэргэппит, дьон-сэргэ кутун-сүрүн туппут ырыаһыт, мелодист Уйбаан Аргунову ахтан-санаан, суохтаан аастылар. Биир кэмҥэ бэл халлаан тэҥҥэ ытаһан ыларга дылы гынна. Сүрдээх үчүгэйдик гитараҕа оонньуур, байааҥҥа оонньуур этэ. Манна үс хас сыл ол бу туох Бүөтүр Тобуруокап күрэҕин үрдүк таһымнаахтык ыыталларыгар кини улахан оруоллаах. Дьон көҕүн тутарынан, ыллатарынан. Уонна бэйэтэ дьээбэ-хообо да соҕустук ыллыыр, күллэрэр, үөрдэр, көтүтэр. Мин үөрэппит оҕом. Ким түмсүүлээх ол кыайыылаах-хотуулаах буолар, Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа, 12 оҕо күн күбэй ийэтэ, Дьоруой ийэ Елена Попова Көмүлүөк түмсүүгэ сылдьан өрөспүүбүлүкэ улахан аҥарын көрбүтүн астына кэпсиир. Дьиэҕэ сыппаккабыт, онтон дьон-сэргэ ортотугар сылдьан, бээҕин да көрүнэҕит, кырдьары даҕаны кырыһыабайдык сылдьыахха диэн диэпистээхпит, дьэ онтукайбытын тутуһан үлэлии-хамныы сылдьабыт. Мин темам буолана патриотическай буолааччы үксүгэр төрөөбүт дойдуга таптал, айылҕаҕа таптал уонна оҕолорго кыраһаастаах оҕолорго эмиэ хоһоон суруйбутум Тулуучааннар диэн бастакы кыракый хомуурунньугум анабыл хоһоонунан тахсыбыта уонна Ыра санаа диэн эмиэ хоһоон хомуурунньуга бэчээттэнэн тахсыбыта. Петр Николаевич мин учууталым буоларын да быһыытынан уонна кинини вообще бу буойун поэт диэн билэбин, билинэбин. Эмиэ да бэһиэлэ оҕус буоламай, эмиэ да курус оҕус остуоруйалаахпыт. Аны билимин мэнигин бэп буолан хубу-хубу миин учууталлар кылаас муннугар туруорар идэлээх буолааччылар. Оны эмиэ биирдэ мэниктэмин арай Муннукка турдахпына биһиги оччотооҕу оскуолабыт били эргэ оҕус буолан истиэнэлэр хайаҕастара сүрдээх киэҥ баҕайылар этэ. Аны дьэ дьээбэрэммин нөҥүө кылаастарга дьээбэрэммин аны кумааҕыны быһыта тыыта-тыыта ол хайаҕаска уура-уурабын үрэ турбутум. Онтон ара биирдэ көрбүтүм ара икки харах быччайан турар эбит. Ок мин харахтар көрөрлөр диэн барамын дьэ маҕайа-маҕайа барамын халгыны эҕирийэн-эҕирийэн барамын үрэн сырылаттым. Эмиэ да күлэбин, эмиэ да билигин кэмсинээхтиибин. Онтон арай хайаҕаспын өҥөйөн көрбүтүм арай Федор Николаевич болотуогунан хара икки хараҕын дьэ хотто турар эбит. Ону көрөн бараммын хайдах эрэ наһаа куттанным, дьэ кэһэтэрэ буолуо дии санаатым. Онто Федор Николаевич бэйэтэ оҕоҕо үтүө сыһыаннаах, үтүө майгылаах этэ. Көрүдүөргэ таххан бараммынтан саха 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 хаамаат кииртэхпинэ хайа бу Түмэппий оҕочоос хаты буола сылдьаҕын диэн онто бүтэни мэрийэн баран ааһаҥалбыт оо үөрэн өлөһөссүн хата Оттон бу Бүлүү Харыала диэн биһиги мустубут сылбыт диэн балтараа сыл буолла мустубуппут. Онно пока түөрдончабыт группабытыгар Биһи буоллана бу туох сылтан маны тэриммиккитин диир буоллаххытына бу Бүлүү улууһугар олорор дэриэбинэ дьонноро ханна да урук бэчээттэммэтэхтэрэ, таххыбатахтара. Олору мунньар сылтан биһиги бу тэриммиппит. Төрдүс кинигэбитин таһаараары сылдьабыт. Ол иһигэр оттон икки киһибит бэйэлэрин кинигэлэрин таһаардылар. Бу хоһоону ааҕар киһи күннээҕи түбүктэн, олохтон сынньанан, дуоһуйууну ылан эмиэ олоҕо атыннык көрүүнү ылар эбит диэн биллибит. Биһи урут ол хоһоон игин диэн улаханнык Күннээҕи түбүктэн, дьиэттэн-уоттан ордон улаханнык сэргээбэт этибит. Онтон дьэ хоһоону ааҕар буоллаҕына киһи олоҕу көрүүтэ отой уларыйар эбит, сырдыкка, үтүөҕэ, кэрэҕэ тардыһара улам улаатар үксүүр эбит. Манна кэлиим буоллаҕына бастакы сырыым. Ону бу балтым кэргэнэ Егор саха норуотун суруйааччыта Егор Петрович Неймохов кэлэр сылга 70 сыл туолуохтаах. Эмиэ оннук бу эһигиттэн холобур ылан Томпо улууһугар Мэҥэ Алдаҥҥа эмиэ маннык тэрээһини тэрийэн баҕарар. Ону көрө истээччибит уонна кэлэммит олох Наһаа элбэх киһи кыттарын, наһаа элбэх киһи хоһоон ааҕарын, наһаа сэргии, сэҥээрэ көрдүбүт. Тоҕо диэтэххэ мин бастаан хоһоон ааҕарга аҕалыырбар олох аҕыйах киһи истээччи, оччо эҥээрээччилэр олох билигин наһаа элбэх киһи ааҕарыттан үөрэ долгуйа сылдьабын. Бүөтүр Николаевич тыа учууталын боростуой олоҕунан олорбута. Ону кини мин көҥүл санаабын тутан олохпун олорон кэллим диэн бу күн сириттэн барарыгар этэн турар. Үдүгү бытаты суруйааччыларга бүтүнүүтүгэр үксэйэрдэннэр этилэр. Бастакы суруйааччы дьахтар суруйааччыларбыт Анастасия Сыромятникова Валентина Гаврильевигин, онтон кэлин Наталья Харалаам диэбэгин, онтон тоҕо сыллартан дьахталлар тахамарбыттара, кыргыттар тахамарбыттара. Оттон билигин ылан көрдөххүнэн, итиппиттэрин курдук тоҕон тоҕус барыһына бар бүтүнүүтэ хаастаах Кыргыттар диэхэ. Ол ол ити пенсия таххарыһын баран наһаа элбэхтик дьарыктанан киирэн бардылар буола. Уонна ол дьэ барыта ол эдэр ыччат уох эдэр ыччат аҕыйах курдук этэ. Бу манна да көрөргүн курдук аҕыйах этэ. Ити литературнай түмсүүлэргэ үксүгэр оннук буола хаалла уонна би оҕолоото оскуолаттан оскуолаттан эдэр хаастартан итиннэ түмсүүлэргэ элбэхтик үлэлиэххэ хайыахха наада быһыылаах этэ. Уонна ити оскуолаттан аҕалан олох эрдэттэн. Оччоҕуна эрэ ити эдэрдэр элбиэхтэрэ дии саныыбын. Тэрээһин иккис күнүгэр Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит библиотека түөрт онус сыллааҕы Ол сиитэс былааппыт диэн уус-уран музыкальнай дьүһүйүүтэ дьон-сэргэ үрдүк биһирэбилин ылла. Маны тэҥэ Дани Алмаас тэрилтэ кинигэ бэчээтэтэргэ күрэх биллэрбитэ. Улуустар, түмсүүлэр бастыҥ хоһоонньуттарын уоннуу үлэлэрин дьүүллүүр сүбэҕэ туттарбыттара. 17 айар куттаах кыттыбытыттан Чурапчыттан сылдьар Римма Корякина-Хотууна кыайыылаах тахсан, Дани Алмаас тэрилтэҕэ 120 страницалаах кинигэ бэчээттэтэн таһааттарарга анал сертификатынан наҕараадаланна. Айар-тутар киһиэхэ бу бастыҥ бэлэх буоллаҕа.